Hello guys, niro joten alam safi gahini hani mini vlog ketini hani meesho ni kaisa parcel khaijak kamna mitini vlog nainai bahande haya dei kenno ngai kenno ngai tende lei tabo khe vlog nai bono ke chirona hai pe bila han ke takai ke china ha ba himba tabo khe ranai ke rawi tongu amo kagos ka senta sirama liya ang haile ke tabo khe rawi tongu ke tabo khetto rawi ni ha era sirapai lah tabo khe vlog nai kiam khetto juta si kenno ani video no skip khayawai nai tongdi lei juta ase for khan bokroka sinai ke ani bangi kheto no kajanai ke amone comfortable ang kheto sada sogla ha juta rokno kendra bode nai thokjalang comment khai sabai di kendra rokno hani hai sani musung phiu je ani channel no subscribe khair please subscribe khai di ke ndra bai next vlog ma malai